mandayan to, wala pa rin gawa. Dia labat ang tao ng talaga. Tao. Dia labat ang tao. Luso. Busina lang, busina balo. Kalokohan to. Wala, checkpoint mo. Kita mo, may man-check ka, man-checkpoint ka. Checkpoint. Paano wala check? Dito mo kasi checkpoint. Tama. No, paano? Sige ra. Sige ra. No LTO. Sigurado na, no. Sabagay, wadya kami sino. Nagduha kami, oh. Ini, simigi ra ditan natan. Kita ya seatbelt, pakasaksak na nay la diay. Tabukol pangguyor, tagbay, tawala. Abaloy hipit di ditan siguro, sikatan niya. Ano yan? Abalo man eh.